Quoi de neuf ? T'as trouvé du boulot ? Non, pas encore. C'est tout ce que tu sais dire, pas encore. Je parie que tu sors, tu fais le tour du bâtiment et tu reviens. Qu'est-ce que tu veux que je fasse ? Mon diplôme d'ingénieur en informatique n'est pas reconnu. On me dit que je dois refaire mes cours. Eh bien, refais tes cours. Qu'est-ce que tu attends ? Mais pour les refaire, je dois avoir beaucoup d'argent. C'est trop cher pour moi. Ah, en plus de ça, tu veux que je te donne de l'argent peut-être ? Non, ce n'est pas ça. Eh ben, tu n'as qu'à travailler et ramasser des sous pour refaire tes études et nourrir ta famille. Et puis arrête de me regarder comme ça. Il y a la vaisselle qui t'attend. Va faire la vaisselle. Dagi ulac yemma, ulac weltma. Nekk yuɣen tannumi d nitenti i yessewwayen, i t-id-yesrusun ar ṭṭabla. Mi ččureɣ aɛebbuḍ-iw, ad sent-ǧǧeɣ tarda n leḥwal. Akken rniɣ acennef fell-asent. D wa akka mu qqaren ma yas-ijmen tilufa yerwa-tent. Ulac aɣilif, aql-i di Fransa. Ad uɣaleɣ ad aɣeɣ tannumi. Ad ttnecraḥeɣ kan. Awi-t, ahat ma tḥeṣleḍ, ad k-isellek. Anaɣ a mmi, lemmer am nekk, ad ɣ-tanfeḍ kan di liḥala-agi n waydeg nella. Ala, ma ddiɣ-ak di lebɣi i keččini, ula d nekk ddiɣ i yiman-iw di lebɣi, yaxi nekkini umi ad d-tessawaleḍ? Kullec ad ḍebbreɣ deg-s ala annect-agi, ḍebber aqerru-k d ddunit-ik. Ugadeɣ ad teḍru yid-k am win i k-itebɛen acwal d tsekkurt ami s-teɛreq tikli n tyaziḍt. Qqaren, a bu snat yiwet ad ak-truḥ. Ameɛna kečč ma tkemmleḍ akka, ad ak-ruḥent i snat. Si 5 snin ar dagi, wissen ma k-waliɣ. Ahat asmi ara d-tuɣaleḍ, ad iyi-d-tafeḍ ddaw wakal. Aga, ack-it wagi, yak? Ilha, lameɛna cbi-d Rebbi yif-it wagi. Dɣa keččini aga ya lgu-inek. Nekk fkiɣ-d kan ṛṛay-iw, kemmini meqqer ṛṛay-iw. Acu ara ṛṛay-nneɣ umbeɛd? Tura kan nruḥ ad nwali wiyaḍ. Wagaya, ṛuḥ kan. Neɣ ur ẓri acemma? Ala, ur ẓri ara. Meɛna keččini teẓriḍ? Ẓriɣ. Teẓriḍ acu akka ttṛajun, a? Ẓriɣ. Acu tettṛajuḍ ihi? Agaya, d anwa-ten wigad-agi? D acu ḥwaǧen ar ɣur-k? Ah, ulac, ulac, lḥu nruḥ, lḥu. Amek, dayen? Tessaliḍ lxedma-inek? Ih, attan d 5. Yak teẓriḍ lawan i tteffɣeɣ. A terra nniɣ-ak-d yettraǧu lxedma nniḍen. Ad txedmeḍ deg yiḍ deg wass. Waqila keččini ur testeɛfayeḍ ara. Neɣ tebɣiḍ ad tezzuɣreḍ Paris-agi s axxam? Ad s-txedmeḍ rrwad ad tt-tawiḍ ɣer tmurt. Ilaq ad xedmeɣ ad d-ḥerreɣ talqimt ara nečč. A terna teẓriḍ ur tteffreɣ ara fell-ak. Nekkini mi d-ruḥeɣ si tmurt, sɛiɣ adiplum n l'informatique, lameɛna ur yi-t-qbilen ara. Ilaq ad ɛawdeɣ leqraya si ṭṭerf. Atan tura ad ɣreɣ ɣer ccib n leɛmer-iw. Acu ara k-iniɣ? Nekni di Fransa-agi, am win akken ay yettqemmiren. Ar taggara n wass, ma yella yesɛa zzher, ma yella yesɛa zzher, ad k-yini ur rbiḥeɣ ur xsireɣ. Da netta, ula nekni akken, kif kif-aneɣ. Taǧernant-nneɣ, swaswa kan nettat d yixef n waggur. Akka, semmeḥ-iyi ad rreɣ aṭabli-agi ad ruḥeɣ. Akka, ad isahel Rebbi. Salut Evelyne. Salut toi. Je retourne vite au travail. Y a rien à manger ? Regarde dans le frigo. Toujours de repas froid ? Eh ben, tu n'as qu'à rester à la maison et te faire des bonnes soupes comme tu les aimes. Mais je travaille pour vous. C'est à toi que je donne ma paye, non ? Mais moi, je veux que tu restes à la maison. Au lieu de rester des heures devant l'ordinateur, tu peux me préparer quelque chose. Au moins un café. Et moi, qui va préparer mon café ? Égoïste, va, macho. Yal tikkelt tteffɣeɣ-d seg uxxam, talqimt taneggarut ttetteɣ-tt di berra. Lameɛna tikkelt-agi, ad ffɣeɣ seg uxxam aɛebbuḍ xawi. Dayen, rẓaget lmakla. Muqel kan ma tɛeqleḍ wigi-hina a Gaya. Ssneɣ-ten. D anwi-ten? Ur ten-tessineḍ ara. Ah, wah, tetturareḍ s tmes. Lemmer d nekk, ad zegreɣ i lebḥer, ad rewleɣ anda ur yi-tettafeḍ. Ur zmireɣ ara. Ur zmireɣ ara, d tagi d tamurt-iw. Ur sɛiɣ ara tamurt tayeḍ. Kečč asif d asawen i k-yewwin. Meḥsab tifeḍ akk wigi-agi yennejlan, tamuɣli ar deffir ulac. Ssneɣ-as ihwa wasif ad izuɣ. Anda yi-issers, d tamurt-iw. Ulamma mmuteɣ, ad mmteɣ kan da. Ayen akka i tesgugleḍ di tsennant? Lemmer tesɛiḍ dderya kečč akked Karima, teqqed teḥla. Ad s-nini yeǧǧa-d dderya. Atan ula d lexḍubeg ur tt-texḍibeḍ ara. Tesɛiḍ lḥeqq. Karima, acḥal ayagi tettabaɛ deg-i i wakken ad tt-id-xeḍbeɣ. Qqimeɣ-as am rrejjaq di tyersi, ur ṣubbeɣ ur yi-d-terri. Imi sɛiɣ lḥeqq, ihi ruḥ xḍeb-itt-id. Akka meqqar ad tesɛuḍ tasnant gar ara teṭṭfeḍ ma ad d-iḥmel wasif. Ulamek. Serreḥ-as i taɣect-nni, serreḥ-as. Atan ihi nefra-tt d ṛṛay-nneɣ. Neɛya deg uzuɣer. Ass-agi nhegga-d kullec. Neẓra zik yella d ameddakel-ik, deg ma tessneḍ di leḥwal, ma tura d aɛdaw-ik. Wa iɣerreb wayeḍ icerreq, waki yeṭṭef di ssiɣṭa. Waki iḍaq wayeḍ yermeq, waki ur yefhim kra. Yugar afraq aṭerḍeq, netta yeffer di tferka. Leɛqel iɣab isewweq, yewqeɛ uxlul di lɣiḍa. Mačči d netta ad d-iruḥen ar ɣur-k, d kečč ara iruḥen ar ɣur-s. Ar s axxam neɣ s ixeddim. Kečč ad k-yamen ad k-d-yeldi tawwurt. Heddem-d aẓar-is. Beggen-d belli aql-ak yid-neɣ. Neɣ ini-d ala, ad k-nekkes seg-neɣ. Atta tin ixedmen ccɣel-is. Mačči keččini. Keččini, jbed kan ɣef zznad. Ɛyiɣ. Fecleɣ. Kul ass akka. Si lxedma ɣer tayeḍ. Mi tekfa tin n ṣṣbeḥ, ad uɣaleɣ ɣer tin n tmeddit. Ula deg wass n lḥedd, ixeddamen akk ad steɛfun. Nekk daɣen ilaq ad ssirdeɣ akk axxam, taqat, ṭṭiqan, iceṭṭiḍen-iw. Ma yella ur ten-ssirdeɣ ara deg wass n lḥedd, ula i melmi ten-ssardeɣ. Uf. Yal ccedda s-d-teggri talwit. Attention, attention, monsieur. Attention, attention. Ad t-nɣeɣ. Ma ur t-nɣiɣ ara, ad mmteɣ. D acu ara t-yawin ad yekcem gar yiccer d uksum? Wigi ma neqqel, yak mačči d netta i nɣan. Ad yerǧu ar t-nɣen, imiren ad d-yenṭeq. Amek ara d-yenṭeq ma yemmut? Ah, wah, ixdem ccɣel-is dayen. Limer yessusem, ad yedder alamma yemmut. Imi d-yenṭeq, ad yemmet. Ad d-yeldi kan tawwurt, nekk ad qqneɣ allen-iw. Snat kan tḥebbuyin ad flunt idmaren-is, netta ur yessin, nekk ur ssineɣ. Awaka! Ldi tawwurt! Ala Gaya, sama inek. Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara? Ija wid-m kcem. Kcem, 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 ur ttɣimi ara ɣef tewwurt am tflummarḍ, kcem. Ɣas adfel zeddig, s tuffra i s-d-iḍellu. Ad kecmeɣ ɣer daxel, ad t-nɣeɣ. Ur inni ḥedd i ḥedd. Kcem ur ttsetḥi ara Gaya, aql-i weḥd-i deg uxxam. Weḥd-k, ah? Akken ay axir. Qqim tura, qqim. Tufiḍ akka swa lqahwa. Ruḥ ad d-awiɣ afenǧal ad d-uɣaleɣ. Ryaḥ. Dɣa swaswa, tagi telha. Ad d-yawi afenǧal, akken kan ara d-iḍil, ad qerṣeɣ fell-as. Tawwurt ad iyi-tefk. Atta, tekter ara sskeṛ, ha? Amek tura ad t-nɣeɣ, netta yewwi-yi tagella d lmelḥ? Dɣa d argaz nekkini. Ɛreḍ tura, ma txuṣṣ ak-d-rnuɣ. Ad as-iniɣ txuṣṣ sskeṛ, netta ad iruḥ ad iyi-d-yezzi s weɛrur, ad qerṣeɣ fell-as, laman ad taweḍ bab-is. Txuṣṣ sskeṛ, ah, txuṣṣ. Azay kan amzizwit, tḥemmel taẓidanin, ah, ruḥ ad ak-d-rnuɣ. Dɣa d argaz nekkini, ad wteɣ argaz netta yezzi-yi-d s weɛrur. Wehmeɣ deg-k, acḥal ur d-testeqsiḍ ara Gaya? Dayen, ur tettunefk ara tegnit, ur sɛiɣ ara akk l'occasion. L'occasion? Kečč i ilaq ad tt-id-txedmeḍ, teǧǧiḍ ara ad d-tas akka weḥd-s. Ah bon, d nekk ara d-ixelqen l'occasion. Ur ttṛaǧuɣ ara ad d-tas weḥd-s. Ṭṭef-itt-in ɣur-k. Acḥal n tefriwin ara s-xedmeɣ a Gaya? Snat, snat kan. Snat kan n tḥebbuyin, ad iɣli am ɣeddu. Sxerben-iyi tirga, yir zerriɛa. Ugar aberreq aṭerḍeq. Y a plus de peur que de mal. Rǧu meqqar d Evelyn ur s-ssiɣ ara aɣilif. Ur s-mmaleɣ ara akk tin yeḍran yid-i. Ad ffreɣ fell-as. Ad ffreɣ fell-as ur s-ssiɣ ara aɣilif. Oh, d acu-t wa? Amek? Swaswa, d lsit-nni n wid yettsenɣayen imi ɣur tekcem. Iyya, ṣafi akka. Rǧu kan, d anwa-t wagi? Walan akk les photos-agi. Dɣa argaz akka atan qwant ttṣawer-is. Acu-t wa? Taṛumit ssneɣ ad d-ɣreɣ, meɛna wagi ur ssineɣ ara. Awah, d lweswas kan ara yi-ikecmen. D ɛeggu kan i ixeddmen ccɣel-is deg-i. Neɣ ahat laksidu-agi kan i ixedmen akka. Ad muqleɣ la boîte-inu, ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ. Oh, tagi d tafsut. Acu ay d-tini daɣen tura? Atan daɣen umessage wayeḍ. Wi t-ilan akken? Acu akka d-tenna? Lameɛna wagi mačči d tafsut. Aha, mačči ḥaca lhemm-ik neɣ lhemm-im i yi-d-iqqimen. Ad iyi-d-ternuḍ lhemm-ik keččini neɣ kemmini daɣen. Bɣiɣ ad ẓreɣ anwa-k keččini. C'est tout. D ayagi mu qqaren iwḥec lfil yerna-d gma-s. Acu-t yisem-agi i yi-d-ifka? Iẓuran n tagut. Yerna yessedda-d ula d numéro n tilifun. Wagi yeqqur uqerru-s. Yezmer ḥal d ṣṣeḥ d tameṭṭut. Teddigu tameskint. Wi yeẓran? Je m'excuse, madame. On laisse cette conversation à une autre fois. Je suis fatigué. Et puis, je viens me lever de bon matin. Je vais garder ton numéro et ton pseudo. Mayas! Mayas! Oui. N'oublie pas d'acheter une table et quatre chaises et un clic-clac, et puis de ramener du dentifrice, brosse à dents, et surtout de remplir le frigidaire, il est presque vide. Mais Evelyne, tu sais bien que je n'ai pas le temps. Mais qui le fera à ta place ? Ça ne peut pas attendre. Au moins pour la table, les chaises et le lit. Après, demain, c'est dimanche. C'est mon jour de repos. Tu trouves toujours une manière pour fuir tes responsabilités. Et puis, dans 3 jours, je vais m'inscrire à l'université pour valider mon diplôme et avoir un salaire stable. Ah non, c'est pas possible pour l'instant. J'avais utilisé une grande partie pour payer mes dettes et aussi acheter des vêtements pour l'hiver. Ayen akk d-jemɛeɣ deg idrimen, ayen akk d-ssaseɣ s axxam iruḥ. Xeddmeɣ deg yiḍ deg uzal. Kulci tečč-it leɛqira. Azul fell-ak a Gaya. Azul ay ameddakel. Qqim, qqim ad tesweḍ lqahwa. Ass-agi tezwareḍ iyuzaḍ mi d-kkren. Akka i xeddmen imeɛcuqen. Ah, wah ay aḥbib. Mačči d aya, mačči d ayen nniḍen. Ur ttgallat ara kan d aya. Ah, ya Gaya. Ur yi-d-qqar ara tusiḍ-d ar lqahwa i wakken ad twaliḍ isallen di la télévision. Yelha kan bnadem ad iẓer d acu iḍerrun di ddunit. Acu ara tesweḍ tura? Tiwḍeḍ ar wid yellan deg igenni, wigad i yellan di lqaɛa teǧǧiḍ-ten. Teẓriḍ d acu yeḍran leɛca neɣ ulac? Ur ẓriɣ ara. Ayen, d acu yeḍran? Yak d lxir kan? Kečč teḍra yid-k am win yessexsayen times zdat-s, netta telha deg uɛrur-is. Amek ur tesliḍ ara ujuh-nni s udem n ṣṣbeḥ? Limer ad ak-iniɣ ar sliɣ. Acu dduqseɣ deg umeṭreḥ, ɛerqent-iyi akk. Ur ẓriɣ ma d targit neɣ d tidet. Ayen, d acu yeḍran? Ad twaliḍ tlata-nni tḥesbeḍ zeɛma d atmaten-ik? Iba jemɛen-ten, iwin-ten ɣer lḥebs.